Dilarang masuk ke lapangan. Lain pemain dilarang masuk. Mas, dia poin, Mas, dia poin. Lihat. Ayo, ulang. Jangan dong tambah-tambah nih. Ada rekam gua. Baru casting itu. Awas mo dapa dis. Tenang, mo dapa dis. Aduh. Ternyata bego juga biar Ali ya. Pakai copot terus kopor. Catering menunggu. Jangan, eh. Catering menunggu. Habis baterai. Sumongko. Campadian, Campadian. Campadian. Jangan dia. Yang berkuat tak Dixon. Sini, sini. Wasit, iya, wasitnya bingung. Ulan yang satu. Ulan so semangat sekali. Kalau Ulan saya. Makan so menunggu. Pelan-pelan. Ada jual.